Ndak bisa tak aku den telepon ya. Ndak kalau isi pari inyo aja. Isi pari den baca deh. Halo. Di ma? Ajo di ma? Gua bertanya kayaknya nyu bertanya lo kawa. Aden tuh di rumah sih den kamar den lah. Keluar na pitinya ndak ada. Aden kalau tahu ajo bon ciri tak aku ha. Allah pilih tak aku lah kamu ada ngadinan kan buku lah. Tidak mau pe tu do emang kenyataan. Rata-rata lelaki nan angu bawon ciri pasti pilih. Kok tahu dan dari awal kok anak kanamu hari jadi bini nang kedua kok kini kok lah. Kini kok tak aku aja lah ajo kakak pulang indak kok. Dari hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis di rumah nampar tamu dan padian aja tiba dan Jumat Sabtu 2 hari hari Minggu pai karuke lo. Bantu na banyak piti lo. O enggak urang na papaturian. Indah, aden kini ko din nak talo, aden nang jadi nang kaduo ko dah pilih lah salah gaji aden apo nang partamo. Ko ndak adil kaduo Bali oto nyo balian den rumah adil tu mah. Lah. Ko ndak babalian nyo pisang, aden batulak di roti. Nana mu amaden. Kok raso samo. Ndak samo. Itu bantu aja samo nak do nan beda do baru si go le jale. Den kalau ma isi parui awak je, parui dan ko kana kwa. Pilih asal gaji aden aponyo nak den mundur mundur kalakang den nak taluk den suuk den kalakang gini lah do ada ajo jalan-jalan den mundur kalakang ko lai alah suuk den kalakang jalan den lah mundur lo kalakang banyak kan den mah kini ko jalan-jalan ajo kini ko pilih aden aponyo ko ndak adil balian inyo to balian den rumah adil tu mah nah dan ditulak inyo pisang dan ditulak roti nak den di hari den lah mengalah dipiti banyak banal lo kalah den mah. Nak biarlah den mundur dan cari lo lelaki na patui lo den suok den kamu ko le ha. Dalam telepon ko nak bisa ngecek lelok bantu aku ko mangangari nak kata tuan je ko ha. Hari tunggu aja pulang di hari ini. Hari Selasa. Lamo di menunggu ni pulang ko mah. Ada ni lah kesinan lain lah. Nak do ke ba ado den ju sepa do ke ba ado. Namo den samo nyo mah nyo pa den mah. Sama-sama menderita den gara-gara ajo le jale. Nah, ni besar nah. Tunggu den sinan. Nah.